lo pengklaim ng di pugen kan toxic ket dam at lo lo pengklaim ni po bangke raga sutana ng tingli yundi nitum ninge karbia phan inglong aran phan chelang ng di pun nitum mata tema ituma alidar tum ninge mata tema jokran sini dundi phan da thang the itu la potsi la pus gamang husi dun toy bom lo di dun toy bom lo lo pengklaim bom lo bom Arlopen kem bomlo amat arlopen hala bang bihari bongali tum da kiludo tum galiyo arlopen hala tum da nang kem amat da hawra ghat da cherai thik di utor morbel da cherai thik lapen ke arlopen nang kem hala propli keronian da cherai thik non arlopen nang kem dok muka bojar da cherai thik kalima galang di den daw da cherai thik di bokolia da cherai thik arlopen bang nang kem de you alam bang ge proposal arlo polote abinong ke hala votar vote kitia jakong hala tumhan pi bom gente hala ilitung ASDC taho BJP taho Congress to mange arlopen claim na format amen ke thanu te arlopen ke thanu dagi laka angtang si thanang ji ke than na te pe klang hai he ke mati di than the det lo than nang yi pada ning ke hai he det lo amat bang nang lut dun bom lo amat non ke pi lo ke di plan haro krisi ke bra phoke bra isian ning kan itum karbiatum a population Parong bongpen itu 88% bang trok ner kep do karbi loksik parong bongpen tribal atum an bang trok sir kep trok do parong bong na parok kreser kep poke raisian ingkan asensas along non 2011 asensas long ke ini tum karbi atum bang pike rapli na bang pongke budi non nang sun et le bang pongke rapo nang sun et le itu bang ke paruang bong 2021 asen sas bang ke bang pongke rapo nang sun et le la pen hala tribal pen pangrum pet 2021 51 ani kan pongke raisian ni kan bang ke bang paruang bong pen trok sir kebra trok dopot non 2021 ani kana bangke itong tribal itong pangrumpet harong bangpen plikebra toksi baksi dolonon ke amat keciatum bang haru kreser kebra pokebra sini kan ke bang harong bangpen bang plivet harong bang plivet keciatum no harong suri ira inkoira isian ni kana bangke bang parung bang pen haratum bang poke brage tong doko yo bang poke brage tong matata lo pen ke klem ko an lagi un ke rem sai sel bagi lo pen ke klem ke ninggit dak hai abinong ga hok alam pulote jo angno ta ninggit ami kai ta ninggit ami lagi Dhar imudat taninge kami, ngunit doong no taninge kami ahok alam pulotan te. Angke ini tumpan ahok alam la autonomous sikidul ke ahok alam lagi. Kita belum si tok tan lo aron si tok ang lo aron alam itum ahok alam ninje hai kecepatu arlopen kubong. Ay ko nasi lason lagi hai kunjil nama ahok alam itum ninje hai la potsi nitum epiatel sia bangke pulo ahok alam arlo la pen angtan dan jidat ni la pen keken dat ni la bangke arlo ke thani pulo te ang ingtan si thani ke lage je abuhi long ne thani ke lage jok ka thek long ni lage ahok ni palima gala la hello la potsi nitum la ke thani pulo alo la ke than the je bansi non itum duk ong ni Andi pita ingkoy bonge pulo ke do ana sonta tribal ato pan pulo sa Korea ta tribal ato pan pulo an ke kopilo je plan ason ka prega bangalang na boy detlo la application la education department along ni tiklogam po baka plan la da BJP ato da council BJP la pen
ko state government tu Himanta Biswa Sharma tu celang pet si ke camp pilo master agama bang a department ka prekta do ulang halabang ini cini dundi la cini nang ya binong ke ini tu ke master bang suri sira bang tharu ke thomra like bra pho akam pilo lam yong yong alila kam ke pi pure lam yong yong ali la kam ni pe long si poisa si ke pi kam le pi le ke poisa da pipo lagi kar bia tu ma thakran kam si pi le ko bang pe klem ali pe klem nang pe ini klem lu yok prot lo te chok lu tu dia ma thatu ka liyo hala kam ki pi long si poisa da ni pi lo la pot Pharu suri sira pharu ke thomra phike pra phok master do akam pilo la song bong itum ke tribal atoma phat karbi dimasa phang pipe karbi kuki la pen reng ma phat kuki tumbang hini nang long dun la pen reng ma tum isi nang long dun inut nang long dun karbi tumbang phokera ner kep nang bang phokera sir kep nang long dun la bang phokera sir kep la pen bang thok kep rahini ka do ve tribal atum bang thok kep rahini long dun la mastora ka bang suri sira pharu ke thomra phike bra pho ang bong bang thok kep rahini in long so tum long dun lo an ke pilo de plan ko pie po le tum kal be tum du da ka lo ke klang po ko pie po si tum a hem mat plastar in han pen ki bit a hem sai silo ko pie po lo itong gen la mat plastar king han pen ki gitsi la hello ke mene hen pusi itong gen itilu itong karbi ke do ando nitum APHRC tum antalo nitum APHRC lidar tum anta a hen ke ing han pen ki bita hen lai sela ko pia podlo la son hello isi a example isi a udaharon la hello je Prokebrahini itu bang Prokebrahini ilong asuatum dorma cikle jan ko an legano master atum dorma suri phike podi cikle jan kelo suri phike ante la ikora phira suri thokner kep ke ilong asuatum longlo la bang Prokebrahini itu la ikora phira suri thokner kep ke longji la na de ong e pikang jang de lagi bang Prokebrah ini sudah cetak ni kan te di artikel jonwan kece tum ko an lebih long kece tum suri sira pharwini ra Prokner kepra ke thom do bodi ke long suri sira pharwini ra Prokner kepra ke thom hala tum dorma ke longi ko an lo kuti pho la pen la pho la pen suring ko kece tum ke longi kuti phora la phora surin koi hala ke tung long yi long bom lu hala tu tipu ke al poisa ko na belwa ha Delhi government pen nang ke loke tribal welfare ministry pen tribal welfare pulote inglong arat atum phan kapet kapichan kapit media phan development inglong arat tum phan development ahem ko pa chikim thegia phan gadi ko pa chinam thegia phan usumar lu ko pa por he thegia phan pusiala mangso poisa nangelo angke non ke ko anglo nang matha dun tha matha tha nang ni dum matha tha ning kipitha nang tiktok dun det nang ji mobile phone long se hisap det nang ji ko anglo ke long kuti phora la phora suri in koi ke che kem si long lo ko mada poisa lo la nang litum ilitum poisa tribal to poisa ke choke ko bongalia tum biharia tum nepalia tu ke choke ay ko pusi tum ke pang unjelan nang litum ilitum matata edonyong si akiklo jon bang suri pliket longger lo pulotang te ilitum tinga hem tikim thegi galima peju ben tinga hem tikim thegi osomar lupa por hit thegi osomar fan fees pi thegi school of his la pen ke kitab nam pi thegi ko les papi dun thegi peti ta ke mo thegi la
artikel yang wan gong di suri kep lo suri plik kep long lo te non la suri la kuti pora la popera suri inkoi ke chia tum ke long ke chia sumar tum lo por he thek lo a hem tikim thek lo hala tum la pen ke gani motor nam thek lo hala tum ilitum Allah hala tum si chot rong lo la hello ilitum ki duk re lancho tagali lang lagi LP school alam sinali ke pulo LP school chokali PWD department ason si